Аматага илға қарыстабыл инспектордыра бұй 17 күнігер, амма кенеттен 10 километр тәйетші сатара көліпті денуіра қадардан серегер көңілі соқ бұлтағын тақсыбытын бұлылар. Ол күрдік браконьердар 2 таяғы өлірін, астан, масынаға тейін бар бұтсоллары барын көрбіттер. Түбәлті тақсыбыт серегер күлілер из ботарақтара түйлері қалбыт. 2 таяқ өлір бөтшірдерігер кенелер таяғы тәйіттер, тейін бар бұттар, тоқтауыт, қоллары, масыналары барыта көсті өтер. Әттәбісі дірігер тірейтін түйтін хорауын қалар бұттар. Ол деліні инспектордыр бұт ақтан, рапорттан, меха қалан бер бұттары. Оны бігеге реагирование бұт отдел полиция аматағы ұлығығар бірілі бітті. Білігін бұ жылаға анал селестейлер бөліқтірілін местетігер экспертизі өтін ұйтар. Етені бұрыйды ақтыры көрді өңге өлі күйіске барар. Көңілі соқ бұлтағыңы Российский Федерация 205 ақсыз ұғаловны кодексі ғырылы ғоран бұрыйды ақтыр мереға тұрдылы ұқтыра. Әте делаға 205 ақсыз статия ұғаловны кодексі әппетті әң болар. Оны страва 200-тің чалы тие молы. Айылға қарыстабыл инспекциятын лөйттірі маңны кредилерге тақсан көңілі соқ бұлтағыңа болғымты ұралылара надалы ақсы ол. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телебедіне әті, Амма.